Hola amigas y amigos, mi nombre es Enzo Vidal y en el día de hoy les voy a mostrar algunos consejos para comprar licuadora, aprovechando que la mía se echó a perder. Por ejemplo, en el mercado existen muchas marcas. Yo por ejemplo prefiero las Oster. En este caso voy a ver una de ellas que tiene un valor bastante conveniente, cerca de 37.000 pesos en oferta, y lo primero que me fijo es la potencia, ya que a mayor potencia, más tipos de frutas y verduras pueden licuar. Incluso pueden licuar sin problemas maní y otras cosas más duras. De todas maneras, es importante que siempre te fijes que por lo menos sea mínimo 300 o 400 watts de potencia. Además de ello, también otra cosa que me fijo es la capacidad. Esta licuadora tiene una capacidad un poco más de 1 litro y también veo sus comentarios. Otra cosa súper importante es ver las cuchillas, idealmente sean de acero inoxidable. Bueno, acá abajo hay otras licuadoras, otros precios, y vamos a ver una que es bastante moderna y que me han recomendado mucho, que es la Oster Expert. Vamos a revisar acá está. Bien, esta licuadora Expert tiene una gran potencia. Normalmente la publicidad dice que trae el doble potencia porque son 1000 watts. Entonces es bastante multifuncional. Tiene varias características que me gustan y aquí hay algunas cosas raras que por ejemplo dice en un lado que tiene el recipiente de plástico y el otro de vidrio. Puede ser porque vienen dos recipientes en esta licuadora. Y además otras cosas importantes son los materiales. Como les dije, esta licuadora tiene dos recipientes, uno de vidrio y uno de plástico. A mí me gusta más el vidrio porque no guarda o no emite ningún tipo de olor. Eso sí, es más peligroso porque se puede caer y se rompe fácilmente. Algunas, no todas. Vamos a ver qué tipo de tratamiento tienen algunas de ellas. Bueno, acá vemos otra de la marca Philips. No es una mala marca y según vemos también es mucho más potente que la Oster. Pero por lo menos la Oster trae algunas cosas automáticas. Esta no es tan automática, es más manual. Y eso también es otra de las cosas que también me importan bastante. Que actualmente podamos ahorrar un poquito de tiempo y para esto los programas automáticos son bastante buenos. Así que vamos a revisar acá, vamos a ir por la Oster y voy a comprarla para poder revisarla y así también ustedes vean cómo funciona. Vamos a ver qué trae en el paquete. La compro de inmediato y espero la recepción. Bueno, y tan rápido como es este video, podemos ver que ya me llegó la licuadora, acá la tengo. Podemos ver que trae incluso un libro, pulveriza más rápido y tiene una tecnología distinta, que es un motor que funciona en dos sentidos. Además dice que es bastante resistente a los cambios de temperatura, así que creo no tener problemas con que se rompa, por lo menos por cambio de temperatura. Ahora, si se cae ya es otra cosa. Bien, vamos entonces a utilizar un cuchillo para abrir la caja y ver qué trae en su interior. Es una caja bastante pesada y lo primero que vemos es el libro de recetas. Muy buen libro. Vamos a revisar más detalles. Como les dije, ya me lo habían recomendado ya, pero quería probarlo por mis propias manos. Aunque como ya tenía licuadora no lo hacía necesario, pero ahora que se rompió, vamos a probarla. Bien, aquí vienen bastantes cosas. Lo primero que vimos entonces es el jarro y ahora aquí está la parte de abajo que es el motor. Hay un jarro plástico que es el que te puedes llevar y el jarro de vidrio. Un jarro bastante grande y de muy buena capacidad, aproximadamente 2 litros. Eso sí, como les dije, material de vidrio, es pesado, así que cuidado. Y la tapa también viene muy bien porque se sella bastante bien, no va a emitir o no va a salir ningún tipo de líquido volando. Así que muy buen sistema de cierre, tiene unos pequeños gomitas que impiden que se salga. Bien, estos son los materiales para la botella, para hacer licuados personales, en la mañana por ejemplo. Un licuado de verduras con frutas es bastante bueno, aunque no se excedan con las frutas, ya que hay bastante azúcar también. Si se fijan, acá tenemos una gomita que permite que los líquidos no se cierren o no se salgan al licuar. Y una vez que se saca, podemos colocarle esta tapa para poder llevárnosla al gimnasio o al trabajo. Bien, vamos a ver el motor. Acá está la parte inferior que es la base. Lo único malo que detecto es que el cable puede ser muy corto. El material parecía de metal pero es un plástico. Igual se ve resistente. Tiene sus patitas antideslizantes y botones automáticos. Bien, vamos a revisar la jarra entonces. Es relativamente fácil ponerla.
y la tapa cierra bastante bien. Perfecto. Entonces ahora vamos a probar qué tal la licuadora. Vamos a revisar un poco antes, eso sí, el libro de recetas. Que aquí está una muy bonita presentación. Es un libro bastante completo y tiene bastantes recetas aparte de consejos para tu licuadora. Lo bueno es que como trae programas automáticos, viene ya con los programas automáticos cuántas veces tienes que aplicar cada programa, etcétera, para conseguir la preparación deseada. Así que está bastante bueno. Lo voy a guardar. Se va con mis libros. Y ahora vamos a ver cómo se ensambla esto. Bueno, acá tenemos el vaso plástico. Primero va la cuchilla y luego la gomita. La cuchilla es de un acero inoxidable que es bastante bueno, bastante filoso, así que cuidado. Lo atornillan y lo ponen en la base. Es bastante rápido, calza bastante bien y es seguro, sobre todo seguro. Bien, y ahí tenemos que preocuparnos que calce todo, pero tiene casi una sola postura, así que no se podrían equivocar. Vamos ahora a, una vez desmontado, le ponen la tapa y ya se lo pueden llevar al trabajo o al gimnasio. Vamos ahora con el vaso grande. Desmontamos esto, lo guardamos y traemos el vaso. El vaso pesa bastante, así que cuidado con eso. Bien, primero ponemos entonces el plástico y luego la goma que nos impida que se salgan los líquidos. La cuchilla y luego apretamos. Recuerden que el negro es para la jarra grande y el gris es para la jarra pequeña. Ensamblamos, calza bastante bien y no se desliza para nada. Bien, ahora sí, vamos con la receta para preparar. En este caso elegí maní tostado sin sal, son 360 gramos, una cucharada de aceite, el que ustedes quieran, coco, oliva o maravilla, y media cucharadita de azúcar con media cucharadita de sal. Primero ponemos siempre los líquidos, en este caso ponemos el aceite, los maní o cacahuates sin sal y la sal y el azúcar. Vamos a licuar. La receta dice que para hacer este tipo de mantequillas de maní, son 3 veces el programa automático de alimentos. Primero entonces queda de esta forma, queda una pequeña especie de harina. Y después de los 3 procesos de licuado automáticos, como les comenté, ya conseguimos nuestra mantequilla de maní. Dejamos esto a un lado, vamos a revisar cómo quedó. Y una mantequilla perfecta. Bueno, va a depender de cómo les gusta a ustedes. En el mercado hay mantequillas bien licuadas o mantequillas que tienen trocitos. Y en este caso quedó bien licuada. Y ya está listo. Solamente queda disfrutar. Recuerden comentar, compartir y suscribirse. Nos vemos y escuchamos en un próximo video. Gracias a todos por seguirme y feliz año nuevo. Un poco atrasado, pero igual vale. ¡Hasta luego!